ja ai lam de, madun dan nga ai, madun nga ai, atsam hpe hpan madu Yehowa Karai Kasang e, Wa chyeju hpe shakawn ai. Wa Karai Kasang e, dai ni nang Wa hte pra san seng ai laban shani hta, anhte nawku hpawng rawt na lu ai, Karai Kasang a mungga hpe dat na lu ai, Karai Kasang chyeju hpe shakawn ai. Wa Karai Kasang e, ya ndai anhte Jinghpaw Wunpawng ni a ahkyak dik ai Jalaha laili laika htunghking hpe ya kaw nna tsun galaw hpang wa na rai nga ai, ndai hpawng hta, Wa Karai Kasang e, nang Wa ta hta ap ai, Wa Karai Kasang e, kangka ai anhte Wunpawng amyu sha ni she tai lu u ga, Karai Kasang Wa e, sadi dung ai Wunpawng amyu sha ni she byin tai lu u ga, grau nna grau nna shakut sa wa lu na chyeju she nang Wa jaw ya rit. Woi galaw nga ai langai hkrai a ntsa, Karai Kasang kaw na ngwi pyaw kabu gara hkam ja shaman chyeju nang Wa jaw ya rit, ngu nna, ndai hpawng hpe garai n hpang yang, ngut kre ai kaw du hkra nang Wa lawm ya rit, nang Wa lam madun ya rit, tsun shaga wa ni yawng a nhkaw nkau hpe nang Wa jai lang ya rit, ngu nna, hkye hkrang la Madu Yesu nsang hta akyu ara hpyi nna, ndai hpawng hpe ap ga ai Wa Karai Kasang e. Amen. Dai na, Jinghpaw lamang hpe Karai Kasang a lata hta akyu hpyi ap ya ai, ngai tsun hkungga ai, hkungdau, dai hta mung dai chyeju kaba sai law. Dai na, Jinghpaw lamang hpe shawng nnan, dai na lamang hpe shawng nnan tsun hkungga re, dai na, tingnyang hpe gaw, jaw sha lu nna, goi awn wa na re. Shawng nnan, salang mashi kaba ya la nna, manau hte makam sa nna, sa na lam na re. Dai hpang, jan kau sa hpun nna, bu hpun sumraw lam hte htunghking bu hpun sumraw lam hpe sa na dan na re. Dai ngut ai hpang, salang Lahpai Zau La ngut nna, shachyen shaga lam hte seng nna, sa na dan sharin la na re. Dai ngut ai hpang, nambat mali ngu na gaw, hkungga ai, Sarama Bang Mau Bang Bat nna, Jinghpaw grammar hpe sharin ya na re. Anhte ni hku nna, nagu sharin mat wa ya shaloi, madu n chye na ai lam, madu san yu ai lam hpe anhte ni laika ma ga i, anhte laika ni hpe mung hparan ya na ga ai, dai hta masing da nna, yawng ngut ai hpang she anhte ni san ai lamang hpe re. Chyeju kaba sai, shawng nnan hku nna, salang mashi kaba ya la hku nna, aten lai na hpe, hkungga ai sa shaga ai law. Grai chyeju kaba sai, na de, de chawng e, dai ga de, htunghking hpung a, dai, sharin shahpat hkawng dan e, dai laika htunghking, anhte hpun bawng sumri, dai hte seng nna, sharin na nga ai hta, anhte mung, dai manau hte seng nna mung, lami ra hpyak wa ai hte, du wa ai majaw gaw, hpang nga nga, ndai anhte makam masham hte manau gara hku htingdun nna, rai nga ai lam hpe i, makam masham manau ni nga nga, manau makam masham ni nga nga i, ndai a majun, shi a ndai htingdun ai lam hpe e, chyi mi langai hku na e, ndai sawk shakawn ai hte e, ndai mi sang lang dan yu re. Shawng nnan anhte a ndai laika lang i lu sai kun i? Manau ngu ai hta shawng nnan anhte a makam hte shawng sang lang dan yu hku re. Dai ni anhte a laili laika mi rai nna, htunghking mi rai rai, kaning rai anhte a sak hkrung nga sat ai lam yawng gaw, i anhte shinggyim masha ni galaw shapraw ai ngu hta grau nna, ntsa de na, i moi, ntsa de na ndai matut mahkai, masaw ningsa, tang kaw na ni hte matut mahkai na lu la ai ngu gaw, anhte a labau hta, maumwi labau hta gaw madung rai nga ai. Rai jang she, ya ndai gaw, ndai madun hta i, ndai lam langai hpe shawng anhte yu ga, ndai lam. Ndai gaw anhte Jinghpaw ni hkungga ai tsang hte tsang a hkrang ngu hpe galaw da ai. Npu na hkrang gaw anhte kahpu kana rai sai, ndai kaw e kanu kawa rai wa ai, dai hpang anhte hkungga ai hta mayu ni rai wa ai, dai hpang anhte kaji kawa ni a num-la ngu tsun ai, kaji kawa ni a wenyi, kaji kawa ni a, ndai kaji kawa ni a ngu ai hte hta mung, Si mat ai kaji kawa shagu a numla mung n re ai. Si mat sai kaji kawa ni a numla shagu na gaw grai law taw na rai nga ai. Rai timung, anhte Jinghpaw ni hta e, lam wa Maran ni nga, Maran ni a kumhpai, shanhte a nga ai, hkumhpung kumhpai nga ai, Ladaw ni a hkumhpung kumhpai nga ai, shi a ndai, shi hte shi i ndai hkumhpung kumhpai nga ai. Dai a lahta kaw she, ndai lamu madai ni mung nga ai. Lamu madai a lahta kaw she, Karai Kasang ni nga nna, ndai sang lang da hpe mu lu hku re. Jang she, ndai lamu madai ngu nna gaw, lama mi hku tsun ga nga yang gaw, anhte lamu kasa ni rai na hku rai nga ai. Hpa pyi na yin nga yang, anhte amyu sha ni a, ne, Hkristan byin wa ai labau hpe bai yu ai ten hta, ndai anhte a makam masham moi na anhte a nat jaw, nat jaw nga tsun ai i, nat ngu ai hpe, anhte wenyi ngu ai tsun timung, wenyi, chyoi pra ai wenyi hte evil spirit i ndai lahkawng nat nga ten hta mung, dai hku na anhte gaw chye na ra ai. Yawng hpe e, n kaja hku na sha, anhte mu kau. Dai majaw, ga shaka dingsa hpe anhte hti wa yu wa ten hta mung, ginjawng ni, myihtoi ni, n kaja ai hku na e maw maw ai ni mung rai nga. Malaki laika ni kaw na gaw, ginjawng ni hpe grai tsun da ai. Ya anhte a makam hta mung, ndai zawn re nga. Ndai lamu madai ni ngu, moi kaw nna, ndai hte kanawn mazum wa ai, anhte kaji kawa ndai shinggyim masha hte kanawn mazum wa ai, anhte a labau hta e, ndai a shayi sha ni hpe e la nna, mayu ni ngu nna, kanawn mazum wa ai, ndai mau mi mau sa labau hte moi na e, hpe e, anhte mu lu hku re. Rai jang she, anhte ndai lam langai hpe anhte yu ga i. Ndai lam. Ndai gaw e, ndai hpan wa ningsang chye wa ningsang, ndai kaw na rai sa, ndai kaw na bai shangai shaprat ai gaw, bang ndai, ndai masaw ningsang tang na ndai, ntsa na ndai gaw nat ni nga na ga da i? Ndai gaw, anhte hte shinggyim masha ni hpe e mai kaja lam jaw, ndai Karai Kasang a kasa ni hku na anhte gaw hkap la ai hku rai nga. Dai gaw, ntsa daw ni na gaw, kadai nga na yin nga, mahtung mahta nga na re, ndai mahtung mahta. Nang she dai nhku gaw she, mu nu, ndai nga na re. Dai hpang gaw she, kashe nga ai. Dai gaw yawng anhte sang lang dan na ai. Mahtung mahta gaw, htunghking hte, htunghking ningli jaw ai, nga na sang lang dan ai. Mu nu gaw machyi shamai ai si jaw ai, lashe gaw mu machye ya ai, dai zawn re hte, ndai gaw anhte sang lang dan, kru, shi gaw anhte Jinghpaw ni gaw ndai hta kru hku na hkap la ai hku re. Shi a labau hku nga yang, tsun, jaiwa ni jaiwa hku na yang gaw, hkun du hkra nga hku nga, shi ginjaw. Rai timung, anhte a ndai shinggyim masha lahta kaw nna shi gaw ndai hta kru, Myen ni yang chau bung, bung le i, bung chau bung, Miwa ni mung dai bung chau bung, bung gade ngu ndai. Jang e, tu ntsa na hti wa jang gaw, mahtung mahta, ndai anhte htunghking ni di ya sai, ngu na mu nu, machyi shamai ya ai, lashe, mu machye ya ai, ngu na mu machye de, mu de seng ai, ngu na, masaw, ndai lamu marang shatup ya ai, nambat, ngu na htap lahkawng hta gaw jan asak jaw ai, nambat masum, nambat langai anhte de ni htum gaw madai sut jaw ai, dai hku rai nga. Dai gaw she, nang ndai npu de gaw, anhte ndai mase labye ni, mase nat ni, ndai sharu shatsam chye ai ndai ni rai nga. Rai jang e, manau langai mi dum wa ai ten hta e, hpa baw re ta nga yang, anhte gaw nat jaw ai ngu sha anhte chye. Rai timung, ndai kru kaw nna, ndai manga du hkra, npu htang madai gaw npu gaw rai nga, uma shi gaw hpungdim rai nga. Uma hpungdim re majaw, shi gaw yawng ginjaw, gindai hpe jum ai re majaw, shi gaw madai nga na tsun ai. Dai majaw, anhte Jinghpaw ni a htunghking hta mung, hpa baw re ni a, htu uma kaji ji htum ai wa mahtang, kawa a ndai hpinghtawng dagraw ai re. Hpa ni anhte na Jinghpaw ni a ndai nta kaw e, ya, Jinghpaw ni a nta, ndai zawn e nta galu law nga. Ndai gaw anhte madai htap nga tawn da. Ya tsun ga nga yang gaw, hpya hkan ai na hku rai. Ndai nta galu rai. Shi gaw gara kaw sa rai mat ai i nga jang e, manau nau ai hpyen hta e, ndai madai hpe shayu ai ten hta e, kawa a gawk hte, ndai ma ga mang naw ma la matu, ma tang, i, o, ma yaw ngu na kun i, nambat 6 a gawk, kaji di htum ai wa a gawk hta madai wa hpe shayup kau ai rai nga. Dai hta kaji di htum ai wa gaw kawa gawk de lup, kawa gawk de lup ai rai majaw gaw, shi gaw kawa a sali wunli hkinghkau shi gaw lu la ai, dagraw ai. Dai majaw anhte Jinghpaw ni gaw du, kahpu kanau du shun hkat ai lam n nga. E, kashun grai nga na, dai zawn re anhte gaw manghkang n nga ai. Hpa lam mi byin wa timung, bawng ban ra ai lam nga jang, htaw kaji di htum ai uma wa a, ndai kaji di htum ai dum nta, shi kawa a e, ndai dai gaw anhte bawng ai hku na mu lu hku re. Dai majaw, manau dum ai ten hta e, manau dum ai ten hta e, ndai ni hpe jaw ai hpe gaw, nat jaw poi ngu tsun ai. Ndai manga hpe jaw ai hpe gaw, nat jaw. Ndai ni hpe wa san sai. Shanhte a labau hkai ai ten hta mung, ndai bai gawn ai, ntsa bai gawn ai ten hta mung, shanhte a hta gawn ai, ndai gaw sha shangut ai. Rai timung, ndai madai ngu dai ngu hpe dai gawn wa ten hta gaw, shi hpe bai jaw jau ten hta gaw, dindai yawng hte seng ai re majaw gaw, shi gaw manau poi ngu na ngu ai, nat jaw poi ngu sai shi hpe gaw. Yang shi hpe jaw jau ai ten hta e, anhte manau hte seng na anhte dindai masum anhte mu lu ai. Ginru ginsa. Htaw! Hpan mung chyang chyang yang ning nga shangai wa ai kaw nna, mungkan hpan wa ai ten kaw nna e, dai ni du hkra na lam hpe e, ndai myihtoi wa gaw, ginjawng wa gaw shi htoi ra, tsun mat wa ra. Kaga ndai ni hpe nawng ai ten hta gaw, n ya ra, n tsun ra. Ndai gaw, shi gaw, dai majaw ndai gaw, shi hpa majaw manau gaw 4 ya re, 3 ya re, 6 ya re nga mi tsun ai i, anhte ndai htaw kaw na bai gawn run hkrat wa gaw, galoi 4, 5 ya na hku rai nga. Jang hte ndai run ai gawn shi a lahkawng run wa ai ngut ai hte gaw, poi mung ngut sai. Dai jang anhte Jinghpaw ni a gawn ai gaw, na yi hkum latsa, gawn ai 4 ya 5 ya na ai re majaw gaw, shawng na nhtoi hta gaw, ndai madu ni nau ai, na he ndai madai dap de shang ai, hpang na nhtoi hta gaw, mayu ni nau, mayu ni, hpang na nau baw nhtoi, i nau tung, hpang kalang nau tung kaw mung dama ni du ai, hpang jahtum na nhtoi hta rai jang gaw, kahpu kanau ni nau, dai majaw manau hpe 4 ya, 5 ya nau ai ten hta, ndai hku re, ndai ten hta manau ngu ten hta gaw, yawng mayu dama, kahpu kanau, makyin jinghku ni yawng ndai gaw sa tsup ai, htingten ladaw langai mi hku na mung re. Manau nau ai ten hta hpa pyi na gwi sat wa sat, ndai ni galaw ra i nga jang she, ndai ni hpe n sa shuk na matu, ndai ni hpe e, mase labyen de na ni hpe e, shanhte hpe e, san da hku rai nga, n sa shuk na matu shanhte hpe e, ndai sak jaw nna ndai gawn dum da ra shanhte hpe. Ndai hpe yu ai ten hta, hpa pyi na ndai ni hpe jaw ra i? Ya dai ni anhte Hkristan asak hkrung, anhte Hkristan prat hta mung, ya dai ni Yesu Hkristu htap la ndai hpang, nawku hpung a prat hta mung, anhte myit yu ga i? Nawku hpung poi kaba langai mi galaw na, Christmas hpung langai mi galaw na, nga tim anhte Myen mung Myen ga ai myit dat yu ai hta. Htaw ya goi kawng si, htaw myit ai kawng si, htaw hpyen hta, yawng yawng gaw hkang hpyi ra, hkang hpyi yang n lu galaw ai. Ndai ni hpe e, anhte manau hte seng na ndai, anhte nawku daw jau ai makam masham lam, moi na anhte kaji kawa ni a makam masham lam hte anhte gaw, ahpa atang nga na, majoi nat jaw, kaji jaw, hpa byin ai, nya byin ai nga na anhte gaw i, majoi nga, majoi nga na anhte tsun. Rai timung, shanhte a prat aten hta e, machyi makaw hkrum wa ten, ya nang kaw ga da i, yu kan machyi shangun ai, ndai sawn nat, sak baw nat nga zawn ni, lama ma byin wa, shanhte myi ji chyip de. Ting sha myi ji chyip si n wan n nga. Shanhte hpa baw galaw na, makam hte sha shanhte galaw ra, nawng jaw ra, sat jaw ra. Dai gaw n ja dumsa ni mung nga na le i, wora hpyi sha ndai hpyi sha de na. Shanhte ni mung nga na. Rai timung, shanhte kaji kawa ni a sak prat hpe bai, shanhte nga sa mu ai ten hpe bai myit dat yu yang, gade daram wenyi hta e, myit gawng lu nna shanhte nga rai mat wa sai hte mung anhte myit dum ra. Rai timung, shanhte ndai hte n malap ai, ndai hte n malap ai. Dai majaw, ndai manau poi galaw, madai nat hpe jaw shagu, madai hpe gaw anhte ntsa lam jang, Karai Kasang a kasa, shangun ma kasa hku na ma tsun ma ai. Dai majaw, ndai kaw na nawng sai kaw na gaw, nanhte du mat wa, ndai hte, ayan ndai hpe galaw, htu, ginru ginsa yawng hpe kahkai, ndai. Ya dai ni na anhte moi kaji kawa ni gaw, buga htingra grai maden da ai, rai timung, ji jaw nat jaw hpa nga tsun ai. Ya dai ni na anhte prat hta gaw, Hkristan byin sai, nawku hpung byin sai, Hkristu a hkye hkrang la ai lam yawng chye timung, anhte a sak hkrung lam hta grai jam jau jam hkau hkrum ai. Hpa majaw ta ngai myit yu, anhte kaji kawa ni anhte n kaw n sawn lu galaw ai, naw tsun ai. Hpung kaw nna mung naw tsun ai, ndai ni hpe. Dai ni anhte kaji kawa ni a teng sha makam hkringhtawng hpe teng sha anhte gawt sawn yu nna, teng sha anhte myit yu ai lam gaw nga kun ngu ai i, ngai gaw dai langai mi hpe ma, dai ni gaw myit dum shangun mayu hku re. Jang she, anhte manau hte seng nna gaw, manau hte n tsun yang, langai mi naw i, ndai anhte Jinghpaw Wunpawng sha ni a, ndai zawn re majun makam masham hte ndai hkungdun gaw, law ma dai ni na anhte chyum mungga hta e hpa baw ni sa mu lu na i, nga yang, mungga hta mung, htaw ga shaka dingsa kaw na ya du hkra yu jang mung, htaw ntsa kaw na yu hkrat ga re re. Israela myu masha ni hpe majaw, yawng ntsa kaw na, Karai Kasang kaw na she, lamu kasa ni kaw na she, matsun mare i, langai hpang, langai hpang, langai hpang, hkrat wa. Anhte Jinghpaw ni a mung maren sha re, laika kaw mung, htaw shanhte laika kaw mung, dai, htung hta htaw ntsa kaw na ni ya she re, anhte grai n lu la re. Ya kalang bai shan laika bai lu la. Ndai laika hpe lu la na matu, laika sharin na matu, Sara Robert, hkum ning hkawhkam gaw, htingra hta hpyi ai. Hpa hku hpa ya ai, htingra gade lam kaba ya, shanhpyi pa mi nga ai. Dai shanhpyi pa mi ngu gaw majoi n rai nga. Anhte mung sa hku na, buga hku na pyi jang, dai Myen ni anhte hpe grai re law, hpa law, nya law, n re, n re, labau matut ai rai nga. Moi na shanhpyi laika hte, ya na shanhpyi laika, laika jawng sharin na, labau matut ai. Dai majaw, alaga, n re ai, ndai labau ni gaw, anhte kaji kawa ni hkai wa labau gaw majoi n re ai, myit na zawn htunghking ningli zawn e ni mung yawng, lagaw matut ai. Num Karai Kasang nan woi wa ya ai. Anhte a mayu gaw, nang ndai Karai Kasang re, ndai hte hpa byin na tsun ai ni, anhte la na num hpe shi woi dun woi wa ya ai majaw, dai hku mu rai jang e, shi dun woi wa ya ai ten hta, anhte shangun shagrau hku nna hpa baw ni ya ai, nhtu ri, nhtu ya ai, hkai n mai nai si, hkai n mai ni ya dat ai. Jang she, anhte manau nau ai ten hta, shawng daw hta gaw hpa baw nau ai, nhtu jun nna nau, nhtu jun nna maka shangun ai. Mayu ni hpe bai hkungga bai sa jaw ai, lit bai sa hkum jaw ai ten hta, dai ri nhtu hte e, anhte lu la ai shan lang ni, hkai n mai ya dat ai, dai hkai n mai kaw na hkai lu ai nbaw shat ni, dai zawn re ni hte, mayu ni hpe bai anhte hkungga jaw ai, dai zawn re ni, htunghking anhte gaw run hkrat wa ai lam re. Dai majaw, chyum mungga kaw na yu dat nga yang gaw, anhte gaw, mayu hta ma ahpu kanau ngu tsun ai ten hta, masum rai tim langai ngu ai hpe anhte hpe sharin wa ai ten hta, anhte hku na hpung ang na lam hpa n nga, Jinghpaw ni hku na, masha ni gaw grai naw sharin ra ai, rai anhte gaw hpung ang na lam n nga, masum rai tim langai, ngu na, ndai hpan da lam ni, shagu ing lam ni, anhte gaw n hka la na lam hpa n nga, anhte labau hta yawng nga, mawk mi mawk sa hta yawng nga, ngu na e, ndai ningpawt ninghpang hkan e anhte hti mu ai jang, Abraham mi rai, Yakup mi rai, Isak mi rai, shi si jang hkra de taw, htaw kaji kawa ni hpung de de taw ai, shi amyu ni hpung de de wa mat ai nga na ga da. Anhte a Jinghpaw ni a htunghking hta mung hpa baw re ta? Si jang mang mayu, wenyi hpe majoi n shadan gaw, si ai hte wenyi naw, shi a wenyi hpe htaw kaji kawa ni nga ai hte sa, jum sa wa hte lam madun dat ai, shi kaji kawa ni nga ai hte sa hpawk. Madu Yesu Hkristu rai si hkam ai ten hta masum ya hku lup wa de, lu ai hte htaw Hparadisu de du ai nga i, anhte kaji kawa ni mung teng sha, ndai hku na atsawm sha, dumsa wa mi rai rai, dai mi rai rai, htaw kaji kawa ni nga hte sa hpung hte da sai, ndai makam hte sa hpung hte da sai nga yang, Yesu Hkristu hte rau sha bai hkrung rawt na re. Anhte kalang lang, anhte hpung sha nkau gaw, yubak e du na zawn, Hkristu le na jaw jaw nna, ndai anhte a makam hpe atsawm hpe myit dat yu jang, moi kaw na hpan ningsang chye aw jang de, yawng mungkan hpe htan shalat ai shangai shapraw ai nga kaw nna, dai hku atsin yang de makam hpe anhte hkan wa ji kawa ni re, si timung majoi lup shadam kaw ni re, shi a wenyi hpe atsawm sha bai, shi a kaji kawa ni ai, htu buga de sa ai, ndai gaw anhte Jinghpaw ni a htung n ai mi re. Ngu nna she, anhte manau shadung gaw anhte maka shalun ai. Jang manau hte seng na, ngai gaw hpring she tsun na gaw ngu li, rai timung, ya ni gaw hpring mi. Laka shalun ai ten hta e, anhte madai lakang ngu anhte tsun ai. Madai lagyit, madai lakang. I, dai zawn re ni anhte lakang lung ai. Manau shadaw ngu tsun ai anhte. Shadung rai. Shadung ngu gaw, htu ndung de i, sumsing htu ndung de du ai. Majaw, maka shalun ai, lakang shalun ai. Chyum mungga hta e Yaku yup ai, yup mang mang ai, yup mung sa ni yup lung yup lung. Kadai ga san san nga, chye anhte gaw hkap la chyalu. Hpa pyi nai anhte nan dai hku, dai htung gaw anhte nga ai wa rai nga gaw. Yaku a le, shi, dai ni shi yup na yup mang mang ai naw re i, anhte na mung dai kaw na, hkinjawng myihtoi ni kalang na htoi lung mat wa rai nga. Dai zawn re ni, ga shaka dingsa kaw na myit rai rai, ningnan hte myit rai rai, anhte gaw, hpa majaw Hkristan din wa ai a jun gaw ndai, anhte kaji kawa ni a makam rai nga. Ya me ni gaw, chyi mi i, dung ai lam ngai ga da gaw ndai rai nga. Lama wa, lamu ngu ai ndai, mu, Karai Kasang hpe, ya anhte Jinghpaw ni na gaw, lamu, ya ndai ni hpe mu hte seng ai, lamu hte seng ai, ndai mu na ni ndai lamu hte seng ai ni re. Lamu ngu hpe gaw anhte gaw Karai hte sa shingtaw ai. Lama wa chyum mungga hta e, Madu Yesu Hkristu gaw hpa baw tsun ta, Mahte laika 23, 22 gaw e, ning e dai hpe hti na yan lu dum ai. Sumsing lamu hpe dagam ai wa mung, Karai Kasang a tingnyang hte dai hta e dung nga ai wa hpe dagam nu ai rai nga ai, nga tsun ai. Dai majaw, manau ngu ai a ga si a, shi a majun shi a ga si a lachyum gaw hpa baw rai ta nga yang, mu nau ai, Karai Kasang hpe nau, nau ai ngu gaw moi na ga hpang sa rit, nau ai, jau ai, jaw ai, ya ai, ngu hte kaw na sa ai. Dai majaw manau ngu gaw anhte majoi ka na e, ndai shi a majun gaw Karai Kasang hpe jaw jawm lu hku ai. Ya hpring de ni hpe tsun na, lama wa, hpa baw manau, hpa baw kadang manau, law hpa yawng shakawn kungdawn ai hpe re. Ndai zawn re, mu ngu ai, anhte lang ai, lamu de na, mu e chye ya rit law, grai e chye ya rit law nga mi e, dai ni yawng gaw, hpa de anhte htung dun ai ni re. Dai majaw moi na anhte kaji kawa ni a makam hpe e, majoi nat jaw law, ji jaw law nga na anhte majoi n mai tsun kau na na nhten, anhte dum ra na nhten, ngu ai, ngu na anhte sai hpaw ai lam chye, anhte kaji kawa ni. Karai Kasang hte matut mahkai ai ten hta asak si hkam, kumhpa bawm ra, sai hpaw ra. Nga, hpa majaw anhte gaw nga hpe, nri hte, anhte Facebook hkan ara hkan mu nga na re i, daw, ning nga jai ta, daw gaw, nyaw, jang hte ndai hpe e, nga hpe e, sat ai ten, hpa majaw nga sat ai nga, shinggyim masha ni a, ndai masaw lahta tang na ni ya tang da ai, anhte a tsi, nsi na tsi namlak hte sha gaw na nga sat ai gaw, rai yang masha gaw machyin kaw pyu ai si wa na maw sai. Rai jang she, ntsa ni hpe anhte hpe matut ai, matut wa ai ten hta hkungga ra ai sai. Hkungga ra ai ten hta, dusat ni kaw na kadai hkungga tai ai na, nga shi matsat tai ai na, nga jaw, dai nga hpe, dang nga ni gaw, sat lu gaw, nga dang, u dang nga, ndai u dang ngu hte, chyum mungga hta mung, hkra hpa hten tsun dai hku sha dang da. Ndai gaw na, sa ai hpa si ai. U dang, ya dai mung hpring kanau shadu gaw, sang lang ai hte, u dang. Ndai zawn e, u dang asak hte seng ai, sai hpaw ra lam, ndai hpe chye. Dai majaw Madu Yesu Hkristu a ndai si hkam ai lam, tsun ai hte, kalang na chye. U dang ntsa chye ai. Hpang chyawm kadai, Roma hpyen la wa ni de. Galun dat ai ye. Dai gaw du hkra anhte gaw hkap la ai, chye na. Dai majaw kaji kawa ni, ne Hkristan byin ai ngu hpe, Anhte sara ni gaw lang lang hpaw tsun ai nga, du ni pyaw na nga, Hkristan hte nga, ndai anhte a makam a njun ndai, njun ndai, ndai rai taw. Rai majaw, anhte a makam a ninggam langai mi rai nga, ya dai ni na anhte nawku hpung Hkristan ting wa ninggam langai mi rai. Dai ninggam hpe dai ni anhte gaw majoi majoi nga na anhte gaw ahpyak na tsun taw nga. Dai ni, dai ari ni, dai ni anhte gaw hpung rai hpung ngu lai India ni hpung rai gaw, Hkristan ting na mi hpung ting dai ni anhte la, kau ru byin na, mi a jang jau wa gaw anhte grai naw hkrung nga. Ya moi na ji kawa ni a teng sha wenyi hta ten daram masat ni, ri a nsin chyip hta nga ai wa mung hpe dai ni anhte myit dum lu na re. Ngu na lamu kasa ni hte ndai kanawn mazum ai lam ni, e, lamu kasa ni hte shaga ai lam ni, Tangwa Abraham sa ai ya, hti wa ni hte tu ai, ya, ya, hte tu, lamu kasa marai masum sa wa ai, daw, daw sha ai, shaga ai. Anhte a mamu masa hta ndai ni hte kanawn mazum shaga ai ndai. Ga san san na lam n nga. Anhte rai gaw rai na i ngu chyum laika hti nna, ga shaka dingsa hti ai ten hta mi rai tim, ga shaka dingla hti ai ten hta mi, ga san san na lam anhte hpang n nga. Nya majaw lamu kasa ni kaw nna matsun maroi lu la, lawm ai. Nye ga shaka dingsa hta lawm lawm gaw, lamu kasa ni kaw na ga shaka matsun maroi lu la. Anhte hpe grau ga dan Hebre 2:2 hta e, ga da, Hebre 2:2 anhte hti mi hti yu ga ni grau ga da gaw, nang ndai gaw, n dum ga dan gaw. Gaw nang gaw rai sai. Kaning rai nme law, lamu kasa ni a n-gup hte tsun da ai ga gaw agrin nga ai rai nna, shut hpyit tawt lai ai hte, n madat mara ai lam yawng hte gaw, dai hte ging ang ai ari hkrum lu ai rai yang gaw, ndai hte wa galu kaba ai hkye hkrang la ai chyeju hpe n gawn n sawn di yang gaw, anhte kaning rai lawt lu na ga ta? Ndai zawn re moi na, ji kawa ni a makam hta pyi e, ari hkrum jang gaw, ya na hkye hkrang la ai lam hta, Madu Yesu Hkristu a matsun maroi hpe anhte tawt lai jang, gade ram anhte ari kaba hkrum nga mu ai. Hpa majaw e, anhte manau nau jang, n mai pru ai law nga tsun ai, ndai nau rai hpa, hpa rai na hkrum gaw n chye i, ngut hkra nau ra law nga, hpa byin ai, na byin ai nga i. Lam wa, anhte kyu hpyi nawku hpawng gaw, pru dat shang dat, pru dat shang, grai gara hku rai na, myit yu shara ai anhte. Manau nau bai mi, dai lam anhte hkungga nga rai timung, nang, Madu Yesu Hkristu hte anhte kanawn masum ai nawku ai hpawng hpe wa anhte hkungga di yang gaw, gara hku rai na. Moi na masha ni a makam masham lam ni anhte n nga wa ai na. Moi na masha ni gaw rai taw, kaji kawa ni, zuphpawng ai sha hte, du nna Madu Yesu Hkristu a ndai e si hkam ai hpang ndai hpe hkrung rawt ai hta shanhte hpe, anhte gaw nhtang de hpe rai mat wa chye. Dai ni hpe ma anhte myit dum shangun yu hku re. Rai jang gaw, anhte manau hte seng na ai chyi mi, ndai wa anhte makam masham hte seng na chyi mi sang lang dan ai sha re. Dai majaw, jang hte manau ngu gaw hpa baw re ta ngu mi tsun ai hte maren, manau a majun gaw ndai makam masham hta seng ai, makam hte seng ai shi a majun rai nga ai. Ya ndai laika hpe nang e ya malawng tsun na, ndai anhte Jinghpaw Mungdaw ngu taw na shapraw da laika buk hpe, ya hpring ya hpring manau hte seng na hte tsun taw mung hpe, dagu bai shadu taw na i, yang manau a majun ngu gaw, manau ngu ai hpe masha law malawng wa kam manut ai lam lai langai hku sha mu mada nna, htunghking langai hku sha chye na shajang ai rai timung, manau majun hte maren nga yang, lamu madai hpe jaw jau ai lai lai kaw na byin hpang wa ai re. Mi tsun ai, ndai kaga nat ni hpe e jaw jau gaw dai nat koi sha le, shanhte hte seng ai hpe sha hkai ai. Rai timung, ndai lamu madai, ndai uma gindai, yawng a lamu a gindai hpe jaw jau ai ten hta gaw, ndai gaw poi, manau poi ngu tsun ai. Dai majaw manau hta e, anhte mi tsun ai zawn, myu masum anhte mu lu ai. Manau a majun, hkindun, ndai myu masum mu lu ai. Langai mi gaw, anhte ginru ginsa hkindun nga tsun ai. Ginru ginsa ngu gaw, mi tsun sai, anhte shinggyim masha ni, gara kaw na yu hkrat wa ai, kaning rai byin wa ngu gaw, sing ai yang hkai wa ai. Lahkawng gaw, ndai masum maroi hkindun, masum maroi ngu gaw, anhte makam masham hte seng ai. ndai nat ndai hte seng ai, Karai Kasang a ndai hte seng mat wa ai tsun ai. Masum ngu na hta gaw, du magam dun, hkrit dun, du magam hkrit dun ngu gaw, madai hpe mung, manau hpe mung anhte majoi n mai nau. Mi tsun ai, madai dap n mai ni sha mai nau. Ya dai ni anhte prat hta gaw, hkrum ra, gara zinghpawng ting i, nau na, nau mai ai shadu taw nga. Shi a majun hku nga yang gaw, n mai. Wuhpung hpung, ndai gaw makam masham hte seng ai, re ai majaw gaw. Ya rai majaw, anhte 25 ning Jubili hta e, manau hpang ga ngu ai hta, manau hpe kadai rit na na, manau a madu kadai galaw na, madu nga na, madu hpe nawku hpung kaw na, dai hpe ja la gaw, kaning re kaw na lit la na, ndai madai dap n nga ai, ndai n lu ai sha, i, du magam ndai hkrit dun ngu ai hte, anhte moi na ndai n lu ai sha gaw, majoi manau nga na i, poi poi na ndai galaw sha gaw, dai majaw manau ngu tsun ai hte pyi gaw, Karai Kasang hte seng ai ngu anhte wora dum taw nga ra. Majoi poi langai mi, ahkan na langai mi ngu na, ai, manau hte shangut ga ngu na, majoi de gaw, hkunlawng gaw ma anhte gaw, i, myit yu shara ai. Karai Kasang hpe anhte n gawn sawn di hte n myit sha ai. Nawku daw jau ga, i, nawku hpawng sa laban shi nawku jawng sa ga nga na, ya anhte nawku hpawng hpe mung woi hkan e grai tsun ai, i, yu mu, i, law, a law nga, i, dai zawn e, dang sha, ya mu, manau ngu ndai hpe dai sha, taw taw mu. Rai nna, shi a ginjun gaw hpa baw re, ndai gaw Karai Kasang e seng ai ngu hpe anhte baw dat na, anhte matsing nan matsi da ra na re ai ngu, ngai gaw dai langai mi hpe e, htawng dum dan mi gaw re. Ya manau dung ai ten hta e, hpa baw nga ra, poi madu nga ra, manau madu nga ra. Jang e manau shadung gaw e, n pru. Ndai hkawmram hku baw i, manau gaw hpa byin na, manau gaw shi a njun gaw kaja yang, Karai Kasang hpe jaw jau nawku ai sha re. Padang manau, awng wa na Karai Kasang hpe shakawn ai. Sut manau, lu su wa na Karai Kasang hpe jaw jau shakawn ai. Hpa tim marai sha, anhte le gaw kyu hpyi e hpawng galaw hte marai sha, nta htawt ai, htingra galaw ai, madai htawt ai, nawng na, kyu hpyi shakawn na. Yawng maren sha re, mare buga htawt ai, maren sha re, si jang mung maren sha re, shi a jun gaw dai gaw re. Rai timung, moi gaw hpaw byin e manau nau jang, nem ye na tsun ai, taw ra di na, Karai Kasang hpe shakawn kungdawn ai, taw nnan kaw na hpan wa ningsang jang dai kaw na, nnan kaw na dai ni du hkra hpe e hkai wa, tsun wa ai, ngut ai hpang masha ni gaw kabu aw law ye, nga na dai gaw kabu aw law. Hpun ni atawk kaw ra akawk dai na, dai kaw na manau ngu ai. Ndai maka shalun ai gaw, dai Karai Kasang jaw ai, shanhte shi sha ai hkrai ya ai, ndai nhtu de gaw anhte manau shalun sai, maka shalun ai, lakang shalun ai nga gaw rai nga, Karai Kasang hpe htu n tung de shalun ai, Karai Kasang hte n tut ai, Karai Kasang kaw shadu ai, de du ai. Dai tim hpang gaw manau a tsawm sha bai byin wa gaw, ndai u ni a, u ni, ndai u ni manau nau ai nga i, u ni mung gara kaw na lu ai nga, u jan ga na lu ai, ndai jan lahta daw nye na, i lahta na ni na lu, na lu la ai. Dai kaw na, she, anhte u ni manau nau hpe yu la nna she, ya de, de zawn e, hkrang ni shapraw wa, tsawm sha ara sha, re woi galaw mat wa, shi dai gaw ma ging yau nga wa, shi gaw dai hpe sa yu nna, oh, anhte ma, ndai zawn e, myit hkrum mang hkrum rai nna, tsawm sha e, ndai zawn e, myit hkrum mang hkrum rai de, ndai zawn e re yang gaw, grai hta htawk na wa nga na le, ya labau hta gaw, ndai ma ging yau wa, shi kaw na woi galaw wa re nga, rai nga. Dai majaw ndai hpe, ndai gaw hpa byin na ndai u baw sumla bang ai nga ndai hpe anhte tsun ai sha, shi gaw manau poi madu re ai, manau hpe woi shawng wa re. Dai majaw manau ngu ten kaw na ndai madu nga na, kadai ni madu galaw. Myitkyina manau, rai wa sai ten, 48 ning, praw 17, Jinghpaw mungdaw ndai matsat ai shaloi na, manau, amyu Wunpawng sha ni, kru kaw nna, hpa baw manau manau nga, Lawng Wa mung manau nga, kadai mung manau nga, dai ten hta Jinghpaw ni a manau hku na nau na matu ni hkrum sai. Dai kaw nna Jinghpaw manau rai sa, manau madu dai kaw nna, ndai ga i lahtaw ni a hkum hpai ni kaw na, karing du ni a ga ring du, karing ni i manau madu shatai na galaw. Ya lai wa sai ten hta anhte gaw mung byin ai, manau madu anhte hkan tam ra, tam ra, kadai kadai, kadai ta, kadai ta, kadai ta. Dai kaw nna she, shi a hkrang shapraw ai. Anhte ja la ni kaw na majoi ai, hkan hpyak hkan galaw, shi a hkrang. Ndai hkrang hte n rai, anhte gaw sa ra. Ya dai ni hkum nga ni gaw anhte manau nau ga ngu ai, manau hte mung anhte e mai byin jang gaw, bang ga ngu ai rai majaw gaw, ndai manau a lam ni hpe grai san sha chye ra na hte, ngu na mung e, ndai maka ni a hte e seng na lam hpe, anhte sum hta mi chye da yang gaw, htap hpun nga kun ngu na ni gaw, myit lu ai re. Dai majaw ndai manau ka ai gaw, kaja nga yang gaw, shi gaw hkaitam dai lam kaba ngu le, shi gaw hkaitam kaji sha re. Madung gaw, htura de rau ra, anhte hkum manga ni nga jang, tu, Karai Kasang kaning re hpan da kaw na tu, anhte Jinghpaw ning tu, Jinghpaw kaw na dai ni Yangon tu, Japan tu, yawng labau run na, labau hkai na, ndai Waseda kaw tu, TBC kaw tu, dai ni tu ra ngu, ndai labau anhte run na. Dai gaw manau a lachyum re, majoi ka manu dai ngu n re i, tu de, anhte nawku daw jau ai re. Chyang hte maka ngu ai ten hta, ya ndai gaw e, Paren maka ni lung ai, ya Laiza manau shadum gaw, ya ndai n lung ai. Ndai gaw e, maka ngu gaw kaning re re i ngu lachyum hpe ma ni, anhte naw n re i ndai hpe. Nang wa naw wudang shakap hta, anhte wudang hpe naw n re. Wora gaw anhte hkrudu, ya Mandalay kaw na, ndai wora nawku hpung anhte TBC na de, ai, ndai de manau shadum hte, htu ntsa gaw hkrudu sumla ni shakap hta. Anhte hpe sagu ni rai nga ga, anhte sagu ni duksa ni rai nga, tsun mung n jaw n mai nga. Ya, Myen mung na nga yang, ya de manang wa hpe hpung sa ya, gara hku rai nga nu, yi kawk woi nga, dai sharaw baw ni tang na re nga. Shi hkum la re, dai ni hpe nawku n re. Ndai gaw e, anhte, wora, program laika na, hkan e hpa gaw lawm ai nga yang. Dai hkrudu sumla hte, nga ten e, shi a masat masat ngai mi rai nga, dai zawn. Ya ndai gaw, ra na. Rai jang she, ya ndai manau maka ni hpe ndai yu ai ten hta e. Ndai hpe gaw, ndai gaw anhte kashun nga tsun ai i, ngu na she, hka dumoi nga ma tsun ai. Hpa majaw i nga yang, ndai hka a ndai ni nga dumoi na kaji kaw na ni nga kaba wa ndai hte ma tsun ai. Ngu na moi anhte a labau hku na nga yang, ndai Chyanun kanu nga i, ndai yang e, ndai Chyanun, Ninggawn Chyanun a ndai pu shum ndai lata layum nga, dai ni ma tsun ai hku re, ndai hpe gaw. Ngu na wora de na gaw, ndai madai layit tsun ai. Ya ndai magyi ai ndai ni hpe ma ndai sawng yu ra. Ndai de, ndai de, magaw ai de, ndai magyi yu ra. Ndai lahkawng hpe gaw dunglat nga ai, dungla hte dungyi, ndai de gaw dungnoi. Ndai gaw, anhte na wudang rai nga, nga na, manau shadum gaw shakap da, majoi ndai Chyum laika hta ma lawm ai ndai. Ndai hpe gaw, dungchai nga ai, rai timung, wudang nga ai tsun ai re. Ndai dungbat, dungnoi, i dungnoi, dungbat, ndai hkawra, dai zawn re hpe, shawng na manau shadum gaw, nkau gaw lahkawng jun ai. Nkau gaw mali jun ai, ya ndai ni gaw kru jun ai. Nang wa amyu kru re na, Juda ni na zawn lamu de na kru re na mung jun ai, amyu myu shi a lachyum shaleng ai ni nga hpe e mu lu hku re. Chyang she ndai gaw jan shasa shakap ai. Ya ndai na gaw, Tokyo gaw shajun ai manau nga yang n mu law, jan shasa, manau a hkrang hpe ndai ni hte shingdaw yu jang, manau a hkrang, lani ra taw kun n mu ai. Ndai shi a ndai ni kaw na hkawt grai sadi ra, nhtang de, nhtang de rai mat wa na kun? Ndai ntsa de, ndai hku na, ndai hku na yu wa hpe, npu de ning nga rai mat wa na kun? Ndai, ndai. Dai majaw, manau shadum hpe ndai yu de hta, shut dai i, n shut dai i, ngu ndai. Chyang she anhte a htingnu dingsa ndai labau hku na yu ya yang, dungyi gaw ndai jan rai nga. Dungla gaw shi gaw shata rai nga, dai mung shi labau nga ai. Dai gaw ya, ni, dai pyi grai rai nga sai. Ndai mung shi a labau nga. Jang she, ya, anhte Hkristan ni a, ndai gaw, manau shadum a, lakam mi shana gaw, ndai hta na, ndai gaw, shi na hti hkawn ngu na hku ni, ndai gaw, ming rai sai. Maka gaw, ndai lahkawng sha nga ai, ndai hte, ndai dungyi dungla gaw, ndai hta nga ai, shalik lakang hte, wora li, madai layit, ndai wora, ndai anhte kashim magyi nga ai, hkap dung wai, hkap dung wai ngu ndai na kaba mat wa, ndai lam ni hpe tsun jang mung, anhte wenyi gaw hka ntsa e htum nga ai, anhte Jinghpaw ni gaw hpa ga san san na n nga, tsun ga ai, ga san san na ga n nga, shi a labau hte shi a myit hku nga, tsun taw nga ai re majaw. Jang she, ndai gaw, anhte hpaji manau hte nau ai, manau shadum re. Manau shadum ngu mung, shi a maka ni gaw, shi a labau langai mi re. Paren maka shakap da nna, ndai hku re law ngu ngu ai sa. Hpa byin na i nga yang, moi paren numraw ja raw hpe la ai nga na i? Ya, laisa kaw shakap ai ndai. Jang she shanhte du ni, galaw ra, du ni a wora re, ndai lawng hkrai up lawng wora ni, paren sumla yu, ndai hpung kaga ni nau jang mai shakap yang nga i, shanhte du ni, dai moi kaw na hkumhkying hkumhkra shanhte du, dai ya kaw na gaw mungdan hku hpang ai ni, nga dai hku na sang lang wa na she htaw gaw paren sumla kap de su. Ya ndai gaw anhte hpaji manau hte nau ai sumla. Dai majaw manau shadum hpe anhte tsun ai sha, ya anhte hpe Hkristan manau hku anhte sa na, nga jan da ai. Ndai gaw anhte na hti hkawn mai ga. Ya ndai gaw anhte laika hte seng ai ni re. Manau shadum hpe sang lang dan ai ndai gaw, wudang shakap da ai. Wudang shakap ai, ndai gaw yawng sang lang dan ai, ndai shakap ai, chyum laika shadap ai, ndai shakap ai, ndai sagu nga, ndai jan shata, ndai goi la chyum wan, ndai ni a lachyum ni anhte yawng sang lang dan ai, ndai nawng mu ndai, ndai zawn ndai ntu nhkyeng, ndai gaw hpa baw re, ndai ni yawng shi gaw sang lang dan ai. Dai majaw dai ni anhte bai nau na, 25 ning hpring manau hta anhte nau na ten hta mung, manau shadum a lam, langai hkra langai hkra hpe anhte chye da shangun mayu ai. Ndai hpa baw maka re ta, ndai kaning rai maka re ta, ndai hpa baw maka re ta, chye da shangun mayu ai. Ya ndai gaw anhte lawng lawng nawku hpung na lam ndai maka lahkawng gaw, jaw masat maka nga tsun ai re. Anhte myit du hkying chyai ndai hpe, ndai gaw shakap ta. Dai majaw ngai gaw hkring hkring tsun ai. Dai ni anhte a amyu sha dang hkawm hpe tsun wa ai ten hta, nhtu byin chyai. Yu ai ten hta, wudang ngu nna myit dum ga. Majoi ai amyu sha law nga na i, grawt hkawm ai n re sha. Ndai maka hpe yu ai ten hta, wudang maka gaw shakap da ai re majaw, Hkristu a wudang hku anhte mu ga. Ahkyeng, anhte dang hkawm kaw na ahkyeng, Yesu Hkristu a gaw sai hpe anhte myit dum ga. Achit, Karai Kasang a n htum n wai tsawra myit hpe anhte myit dum ga. Dai majaw ndai dang hkawn lang ai ten hta e, awng dang Yehowa Karai Kasang nga na lang wa ai ten hta e, ting sha awng dang Yehowa Karai Kasang hte matut ai, anhte a amyu sha dang hkawn ni rai nga. Ngai gaw ndai ni hpe myit dum nna, ayan lai wa sai hkawng tsun ai wa na i, ayan tsun ai rai ndai. Ndai gaw hpa baw ni anhte wudang gaw bang tawn da re. Ndai maka ni gaw hkam maka ndai anhte na i, na maka ni. Ndai gaw shi a lachyum hte myit ap ni nga ya, ten nga na yu e, kaga sang lang dan ai lam ni gaw n galaw sa na, la ai rai yang gaw, nang ngai la. Ndai tsun de, ya hpang anhte manau dum na ten hta mung, sum anhte myit yu ra, ndai maka gaw hpa baw re, hpa baw re, sum chye la ra. Ndai hpe anhte hpa baw maka ni bang na, sagu hpa ga bang na i, ndai gaw anhte, dai kaw na anhte na tsit i dai u, hkru du maka ni e bang na i, anhte TBC hte seng ai maka, JBU hte seng ai maka, dai ni anhte KBC hte maka moi na, anhte KCF prat maka, ningben ni anhte rai na kun. Ndai gaw, Shanhpyi laika, ndai gaw, Shanhpyi laika, ndai gaw, anhte ndai Shanhpyi laika n nga mu ai hpang kaw na anhte, ndai rai htinglai hkat ai ni, ndai laika, hpa majap nang majap shalai dat, jum nang jum shalai dat re ndai. Ndai hte gaw, ya na anhte mai tsang laika, ndai zawn ni hpe shi gaw shaleng dan ai. Nang ndai hkawram baw gaw, shi gaw, wora, manau madu, moi kaw na, ren jaw u ni hpe majoi ba na u ni rai, anhte Jinghpaw ni gaw galoi mung, nga nga tim, u nga tim, dusat dingnye ni hpe majoi gap sat na n sha, manu shana na, ra ai lam hkra sa gap la na ra ai lam hkra sha, majoi i n gun hkawm ai. Ya gaw, buga de hpun maling yawng, dusat dingnye yawng, mung hprang rai masai. Anhte a makam gaw, n re de rai mat wa ai rai majaw gaw, hpa zawn n nawn ai. Moi na makam ai galaw jang gaw, naw hkra wa na, naw hkrit ai, dai ni ngang anhte n hkrit ai. Chyeju hta e dai ni anhte len mat wa ai, dai zawn ni re kun ngu na mung ai gaw, mu mada hkam la ai re. Dai majaw, dai ni anhte Chyum laika hta e, manau hte seng na kasa, sara wa Hen Zin di ka da ai kun, Chyum laika gaw manau na ga si ni mu hkrup ai kun. Ni ngai hti dan na yaw, 2 Korinhtu 2:24. 2 Korinhtu 2:24 gaw e, rai timung, da, anhte hpe Hkristu hta tutnawng e, padang manau hta nlaw shangun nna, nlaw ngu gaw, ninglaw nga ting rai i, ninglaw shangun nna, shi a chye chyang ai manam pyaw bat, anhte a lata hte shara shagu hkan e shapraw shadan ai Karai Kasang gaw a nga u ga law. Hkristu, anhte hpe Hkristu hta e tutnawng e padang manau hta ninglaw shangun nna, shi a chye chyang ai manam pyaw ai bat, anhte lata hte shara shagu hkan e shapraw shadan dan na Karai Kasang gaw a nga u ga law. Hkristu a bat dai ni anhte a lata hte, ya ni jahpang gaw du ne, hpang ne, nawku hpung ni jaw wa ai, nawku hpung ni de wa ai, ni manam pyaw ai bat, ni Hkristu hta ni padang manau hta ninglaw, ndai zawn hpe myit dum shangun ra. Anhte gaw ya ndai majan byin wa hpang da, hkaw byin de nga jang she, jinghku hpe mungkan dingche hkra galaw ra nga ai, media law hpa law nga ai, ngai gaw yan myit dum ai. Ningpawt ninghpang 14 gaw, ndai Noa shawi ngut ai hpang, ndai masha ni gaw wudep nta gaw, dai ten hta hpa baw tsun ai i? Shing rai shanhte gaw sa marit ta, ga ntsa ting e anhte n bra mat na hte kajai hkumhkawng ai amying lu la na matu, mare ai hte lamu dep ai wa hpang langchyi anhte galaw ga, nga nna tsun shajang ma ai. Shanhte gaw Karai Kasang, shagu yin kaw na Karai Kasang a shalawt ai, n mai shanhte n dum. De, hpa de, mi na zawn, mi 2 Korinhtu a lum ai zawn, manam pyaw ai bat Hkristu hta e ndai manam pyaw ai bat n re ai sha, shanhte a bat, anhte a mying, anhte a mungga, dai de rai. Anhte jinghpaw ni mung dai.